Tu m'attends, c'est que tu m'attends. J'irai par la forêt, j'irai par la montagne, Je ne puis demeurer loin de toi plus longtemps, Je ne puis demeurer loin de toi plus longtemps, Je marcherai, les yeux fixés sur mes pensées, sans rien voir au dehors, sans entendre aucun bruit. Seul, les mains croisées, et le jour pour moi sera comme la nuit. Demain dès l'aube, je partirai.